Di seberang selat ombak hitam mulai menderu. Pulau Pembuangan menyimpan rahasia kelabu. Mecaling bertahta. Nusa Lembongan, Bali's rugged backyard escape. If Bali is the heart of Indonesia, then Nusa Lembongan is its wild, adventurous soul. Just a 30-minute boat ride from the chaos of Sanur, you'll find an island that trades skyscrapers for sea cliffs. While its neighbor, Gili T, is flat and sandy, Lembongan is a landscape of jagged limestone and crashing waves. The air here smells like salt and drying seaweed, which is still harvested by hand in the shallow blue lagoons. Crossing the iconic Yellow Bridge is your rite of passage as you enter this island sanctuary. It is a skinny strip of yellow steel that connects you to the even smaller, quieter sister island of Nusa Ceningan. For the adrenaline seekers, Devil's Tear is the place to watch the Indian Ocean put on its most violent and beautiful show. Huge waves slam into the hollowed-out cliffs, sending massive sprays of mist high into the tropical air. If you prefer a slower pace, you can drift through the quiet shadows of the ancient mangrove forest on the island's north end. But the real magic happens beneath the surface at places like Manta Point and Crystal Bay. Here, giant manta rays glide through the water like underwater spaceships, completely indifferent to the snorkelers above. For those who have been here, you know the feeling of riding a scooter along the cliffside roads as the sun begins to fade. The view from the hills over Jungut Batu Beach is a patchwork of colorful boats and traditional red-tiled roofs. It's a place where the Wi-Fi might be spotty, but the connection to the ocean is stronger than anywhere else. Lembongan doesn't try to be polished or perfect, and that is exactly why people fall in love with it. It is an island that reminds you to breathe, to explore, and to always keep an eye on the horizon. So, are you ready to cross the bridge into the wild side of Bali? Raja Iblis menunggu di balik kabut malam. Rumah batu menyimpan dendam yang tertanam. Kerajaan bayangan. Market di kota hanya bayangan di kaca. Hiruk pikuk dunia tak lagi kita baca. Mesin pun mati saat kaki menginjak pantai. Hentikan ramai. Sisi Bali yang tenang di bawah sinar mentari. Lomba melawan waktu telah berakhir sendiri. Rumput laut memeluk karang dan langit biru. Pulau ini surga bagi matamu yang sayu. Saat hotel sepi dan turis mulai menjauh, petani terus kerja tanpa kenal rasa keluh. Emas hijau menunggu di Ramat Teluk. Hidup tak perlu muluk. Hey! Sisi Bali yang tenang di bawah sinar mentari. Lomba melawan waktu telah berakhir sendiri. Rumput laut memeluk karang dan langit biru. Pulau ini surga bagi matamu yang sayu. Tiada sirine pagi, hanya angin di pasir. Dunia berputar mengikuti arus yang mengalir. Benteng dari penat dan panas yang menyengat. Detak jantung laut memberi
sendiri. Rumput laut memeluk karang dan langit biru. Pulau ini surga bagi matamu yang sayu. Pelan saja, biarkanlah kita merdeka. Kita merdeka. Tebing kapur putih di atas deburan yang lalam. Para buangan berjalan di bayangan yang kelam. Mecaling tunjukkan taring emas di kabut malam. Roh raja iblis tetap tinggal dalam diam. Jaga pantai ini! Beban berat besi dan tarikan samura. Rahasia pulau membebaskan jiwa yang lara. Dari terowongan gelap hingga panen di teluk. Linggis dan pasang menghapus sejarah yang remuk. Sejarah tertulis di garam dan di batu. Pendeta bertarung dan tanah di bawah kaki. Linggis berkarat ya genggam di panas yang mati. 15 tahun menggali tempat sembunyi. Labirin menunggu pasang dalam sunyi. Hancurkan batunya! Beban berat besi dan tarikan samura. Rahasia pulau membebaskan jiwa yang lara. Dari terowongan gelap hingga panen di teluk. Linggis dan pasang menghapus sejarah yang remuk. Sejarah tertulis di garam dan di batu. Saat dunia sunyi dan kapal tak lagi datang, penduduk pulang ke bui hijau yang tenang. Menabur benih emas di taman karang yang dalam. Kekuatan sederhana di tengah malam yang kelam. Irama tangan yang membangun negeri. Beban berat besi dan tarikan samura. Rahasia pulau membebaskan jiwa yang lara. Dari terowongan gelap hingga panen di teluk. Linggis dan pasang menghapus sejarah yang remuk. Sejarah tertulis di garam dan di batu. Tiada lagi rantai dan bekas luka yang pedih. Hanya cahaya air dan hujan yang tak lagi sedih. Puncak keheningan di tengah badai yang menderu. Tempat suci bangkit di dunia yang baru. Biar mana yang terbaik. Beban berat besi dan tarikan samura. Rahasia pulau membebaskan jiwa yang lara. Dari terowongan gelap hingga panen